Galile hkai rem sun hta, dai ni Mawlit Ging hpung masha ni, wa lawng bai jat, magam bungli sap nawng daw hku re. Dai ni April 7, Setaman 8, 2025 rai nga ai. Dai ni shadu kachyawng a hpung ni, kanu num ni mung grai shang lawm hku re. Dai wa, Mawlit Ging ni, sasana magam bungli hta jai lang lu na matu, alu tam ai hku na, Mawlit Ging re hpung hku na wa rem ai hku re. Nam maw ndai Tung Ting maw ngu shara de rai nga ai. Ya wa ndai shata gade sai? Ndai shata lahkawng bat mi re sai. Aw. Gade rem da ma? 20 kawng kaw na, 19 kawng nga mai. Langai si ma si? Wa li law langai mi, wa hkyem sha. Nyu sai. Shata na ngu. Ndai gaw kadai ni grau hku na masing hte sa rem ai kun? Anhte ndai Mawlit Ging hpung masha ni hku na myit hkrum ai hte e, sasana lam hta jai lang na matu nga na, yawng myit hkrum ai hte galaw hpang sa wa ai magam bungli re. Nawku hpung na yi re nga? Nawku hpung na re. Grai hkrak sai. Ai, hkum di, nang ngai, ani, ngai, ngai.